Oke, guys, akan kita tetap mama, bapak-bapak, aki-aki, ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back in my channel di Dev Ramawan. Oke, kali ini guys saya mau mengganti filter full pump karena motor saya ini berat di 5 sampai 6.000 rpm, 5 sampai 6.000 rpm. Jadi saya mau coba untuk ganti filter full pumpnya. Karena lihat dari segi kilometer udah 30.000, pemakaiannya udah 2,5 tahun. Jadi kali ini saya nyoba untuk infus injektor sendiri dan ganti filter full pumpnya. Sebelum itu kita bongkar dulu guys. Oke, cek itu. Oke guys, sebelum ganti filter full pump kita nyoba untuk infus injektor dulu guys. Jadi infus injektor ini supaya bersih menggunakan carbon cleaner nanti, dan juga alat berupa aki dan yang sebagainya lah guys. Oke, terus simak bagaimana cara infus injektor guys. Yuk cek it out. Oke guys, kali ini saya mau nyoba untuk infus injektor sendiri karena kejadian tadi di motor saya itu berbet di 5 sampai 6 rpm. Tadinya saya mau coba untuk ganti filter full pump juga, tapi sekalian supaya beda video. Jadi cara ini bagaimana cara untuk infus injektor sendiri di rumah. Ini adalah injektor merek Keihin guys, dari HM, dimana injektor ini memiliki 8 hole gitu. Nanti kita coba bagaimana cara bersihin injektor ini guys. Oke, simak terus, check it out. Oke guys, jadi bagaimana cara infus injektor sendiri adalah kita carbon cleaner bebas sih, untuk cleanernya bisa mereknya bebas. Terus injektornya yang tadi udah dicopot guys. Terus satu lagi untuk satu lagi untuk power. Jadi pompa ini tuh harus menggunakan aki atau baterai tuh. Jadi saya nyambungin ke aki motor, ya. Ini yang positif guys, kita capit. Ya, dan ini yang negatifnya kita capit juga. Ya nanti, nanti kita di sini ada indikatornya guys. Ini yang positif itu sebelah kanan, ini yang negatif sebelah kiri, dekat dudukan baut pemasangan injektor di mesinnya gitu. Terus nanti ininya disambungin, kalau yang positif, negatif. Nah, di sini ada saklar guys. Nah, ini saklar on off-nya buat biar nggak langsung nyemprot gitu si carbon cleaner nih. Oke, nanti kita coba dulu guys. Oke, simak terus gimana. Ya, nanti saya masukin ini yang positif, langsung capit guys. Terus yang negatif juga langsung capit. Oke, insya Allah ini aman guys. Ya, habis itu kita nyalakan guys, lalu semprot tuh, itu guys, tuh semprotannya guys. Iya, sini aja biar enggak itu. Nanti kelihatan banget mana sebelum bersihkan dan setelah dibersihkan guys. Iya. Oke, matikan guys. Ya, terasa kalau belum cukup terus semprot aja. Nah, ini jadi ini cara bagaimana untuk
infus injektor sendiri di rumah guys. Nah, ini cairan cleanernya bisa kelihatan, ini kotornya tuh keluar guys. Ya, usahakan sampai bersih aja. Oke, habis itu matikan. Ya, coba lagi. Iya, sistem makin guys. Ya. Tadi si selangnya jadi copot, ngebup gitu guys. Untuk melakukan ini hati-hati sih guys, saya juga kurang safety. Jadi itu bagaimana cara infus injektor sendiri di rumah, khususnya injektor Sonic Honda Sonic 150R. Mudah-mudahan dengan dibersihkan dengan cleaner tadi, injektor kita tuh khususnya injektor motor ini gak berobat lagi. Oke, jadi begitu guys, gimana caranya untuk membersihkan injektor dengan infus injektor sendiri di rumah. Oke, terima kasih. Mudah-mudahan video ini bermanfaat. Keep watching terus di channel Dev Ramawan. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.